Novena a Santa Rosa de Lima, en quechua, quinto día. Kay punchaypi Diosninchikmanta mañaykusunchis, llapallan unquqkuna hampiqkunapaq, enfermerakunapaq, doctorkunapaq, pananchis Santa Rosa hina paykunapas ancha kuyakuywan llapallan unquqkunata hampinankupaq. Niykusunchis llapallanchis, yayayku hanaq pachapi kaq sutiki yupaychasqa kachun, qhapaqkayniki ñuqaykuman hamuchun, munayniki ruwasqa kachun, imaynan hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas, sabapunchay t'antaykuta kunan quwayku, huchaykutari pampachawayku, imaynan ñuqaykupas ñuqaykuman huchalliykunata pampachayku hina, amataq kachariwaykuchu watiqayman urmanaykupaq, yallinraq tukuy mana allinkunamanta qhispichiwayku, hinataq kachun Jesús. Muchaykusqayki María, Diospa graciawan juntasqan kanki, apunchis Diosmi qanwan, warmikunamanta quyananmi kanki, wiksakimanta paqarimuq Jesús wawakiri quyanantaqmi. A Santa María Diospa maman, ñuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku, kunan wañuñiyku pachapipas hinataq kachun Jesús. Gloria kachun yayapaq, churipaq, Espíritu Santupaqpas, imaynan ñawpaq karqan, kunanpas wiñaypas mana puchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Diosniyku kay punchaypi saminchaykuayku llapallaykuta, anchatapuni Santa Rosamanta yacharinaykupaq, imaynan paypas llapan llaqta runakunatapas unquqkunatapas munayta qhalliyachirqan ancha kuyakuyniwan, hampikurqan tukuy munakuyniwan chaykunata yacharinaykupaq. Saminchaykuayku llapallaykuta imi mana ruwayniykupi, Dios Yaya, Dios Churi, Dios Espíritu Santo sutinpi hinataq kachun Jesús. Wayqipanaykuna, kay videokunata aparichiy huk runakunaman, ashwantaraq iñinchisaq q'imirinanchispaq, hinallataq pananchis Santa Rosamantapas yacharinanchispaq. Ñuqawanqa huk kutin kamaña.